Ubwansu bw'omuguzi omuroberi okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Wakire bia omwanchi omurigereria bita senikia Ndizi TV nebiro binderende tokumera na asomoroberi obwensakia bono mambia good morning nogosemeria kwanenga kwabeire gokoboka buya naende nogendete kwiroberia asogosoa ekebago kiago mbare babere bakobwatuka ekebago kiabo metinga bagendete kwiroberia ase ogotimoka kondo mwanchi omurigereria okwarigani bena asomoroberi obwensakia bono mambia kereri tukoria Free Friday kereto kwebwatoka kigima ase omoroberi boka torango abantu babere batatu babagosoa asomoroberi obwensakia bono mambia sanga na intweto manyenga yokobwatia omoroberi koru metinga nigo abange baganyererete tobeto kubaerera asobwagare kubatkana ne budget yabeteke osomwa aboli tukore igoro kwendo manchi omurigeria enero emirimo ya itonto beto kugosansa murerana ase omoroberi bwensakia abono mambia kolende sangana ntwe ase gwetere namba yesimi 0792192834 otomanyinga yokobwati omoroberi koru nayo bekogotuma ekerengereri kiago kubwetikana nali kwabete gukoigwa abuli tukore igoro boigoso asensemerie mitandao semo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Tarkweba mashabiki tonsipi nababo Ayub Mauga, Ritunda Green, Dolphin Mora bonsi swaso morobili wensakia bono mambi yobesha Victor Omondo Mongine Del Monte aina mashabiki ya matingu kegima asomorobeliga wensakia bono mambia konde asichi county chonsi merongene na isano na iberenka imoko tobwati omorobeli koru ndoganeti kumanya location yago totari kweba mashabiki tonspi korwa asechinse chiricha Maiko atomanyingo na inunga mwabeire moko kora gosimo kubwatoke kibago keino elinde morabe moko manyanga asense ya Kenya narai agendete gokoleka na korende elitariane Frida Kerubo nolio kwaeneke na chibicha niliogi lyako ikera sole asenchira ya bene nerenya nchama Abigail Kikwaigura maliogia ya berega osoa asembeo manyanga omoroberio wensakia obeire gogochaka nenchikoro kwa Job Maangi asigo mwanchimuriria Ndizi TV boka soa ime yomoroberio wensakia turoyo mo turababere elinda tobe tokoba libwa elimo ase omoroberio wensakia bona botambe litukoria lero ni lituko lienyongesa ase entunde ntangani tokoba tokomolekera aya berega koreka ase egeka kiamatuko bose koruto gatenete lituko olegero gwekera bono entunda kabiri amagazeti na korende entunda atatu mumira na nere Sarah Stanish ansenchera yabene yokorusia ebirukunyo bye wiki ase kanya automatic request ino ime yomorobere wensake mambi ya bono kera tikuraga ensa chinsa ibere chabono mambi mo chikomera na nere mbale babero automatic request Frida wiki kabisa lichinga kichara na litoko batenga automatic request ino ase obonge ase mapema kigima elinde momoko bekerwa ase emambi ya bono kundu mwatumuri Ndizi TV omoroberio nensakia ke ochaka chinse 12 chiamambi ka chinse isatokera ali tukolie wiki Jumatatu tomolekera sesa Jumanne obochenu Jumatano tobatoko kwanera amangana aliarenge tiseme Aramisi tobatoko molekera richiko negati amangana ali andrete ime yense yacho ya Kenya anamono asoro gongorwa gusi litukore Juma unabotambe
nukwe kwatoka kigima asigo mwanchu Ondizi TV ni matenga na bange bandate kuyali ni bene ase engenjunga tomata soro gongorwa gusi nigo litukulia lero abanta bange bakwenda ase amatanga bali babiri bakonyoro nabamu abo nigo toko batugutuma engora itu ya bene korwa ase umuroberio Ondizi TV kogenda gali batebinga korwa Ondizi TV muroberi ngangite kotengera olia bwensake babere bagontuma konga amagombo abo ase amatanga aya na bali mwabere mukonyorwa tobetenga pole sana Nyasaye tigabe egako oba agata askendu mwanchu Ondizi TV zaraba tuguchaka litukulia lero wika torabe tukumulekera lingana li Nyasaye nkiyateba ase emambi yabo no asura kusoma kurasi kitabu kya Isaiah emerongene nemo guchakera ekingesekia egikumi na isatete banga nche omonene Nyasaye oino nimbabwate amaboko aino aborio nche nkubabwate nkuba tebya inwe timoiroka nimbakonye mwanchu Ondizi TV kitabu negia Isaiah emerongene nemo egefungo umustari oye oikombination tabanga inche omonene Nyasaye ino nimbabwate amaboko ino aborio ninche nkobatebya ino timoiroka nimbakonye mwanchu Ondizi TV Nyasaye obere gagotwa ogosemeringa natubwate amaboko ito aborio nabo igo kwene kinga kene nkiwe chigoto nyora nabo igo ntobasa kuiruka asobugima tomenyete tobasa ko umuntu omanyerete obwoba twarobole mukomubwate Nyasaye ase ensemweo gakubwate tokoboko kwawo kolio kene nkeyo kiranyali go kunyegelia ase igo nakugosemerero kwa asimambya bono nombali babiri bakunyorwa nabamwabo imanyanga Nyasaye narensemero bate nona amatanga lebantu ngo cyale bacha naende bagenda bonsi kolinde umuntu uteranere Nyasaye bieka ase igo twara Nyasaye mosemelie ase kirigento nabe gakoba naye ase mambi yabono nalingana Nyasaye mwantumurilia Ondizi TV kurwa ase moroberio kwensakia tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina tumsifu Yesu Kristo bakire bya kabisa bya kabisa ndocerere kwaboka nelia tata gwate aturakiria tata bono mambia ere mwimu pia kwa inyorense meri abegenwa bege Catholic yes na bantu benkinjo kigima singinjo nzasobugi mabwane ni gonsomerete skuru yege Catholic asigonje ni manyete amange anemono aliarigete okuyena wedimi anemono seba kongokia nchira bagotera kabisa nchira bagotera mariogia lyabo abeka chinga kichetengo tugwate abana bakutunga liturgical dance askolinde una botambe kule Jumapili komera tore njuli kerubo asumuruberio gwemisa Jumapili asako yuga kigima na gotoretera asenchira ya bene umuruberio oria gwemisa asendizi tugwate meruberio yonsi tugwate bali bie sabato tukulia mambi bakumbera na Josephat Amisi Jumapili bali Pentecostals abona toko wakilisha tugwate anko nasanya kabisa dekora kachinsa cha mugaso watabasai aban kirushe watu makidogo kabisa maragoba bakora na Julie Misa asigo Ondizi TV niko tugwate integrated balanced diet otengera Ondizi TV keroyomo Mohamed kabisa kero riri tukoria Friday ndometenga mbaroro babiri bagosiria abamwabo ali tukeligana lyo konyoranga abange by the way bakoeni abamwabo kero naruchinga ali tukorigoro by the way giga senseme ya embassy umona boda naro beteka gosiria ubugima bwaye ali tukorigoro mbabeta bakumurusia korwa sengendo na lero mbabwate umuyiga bukumoenia kondege ntongerororo nabetengorora kyogo cyane kegima atimeti gose no bwanchane abana boda babwate gucia asomusayo like ekegara no musaye abwe myaka emeke kegima kana betengulia ngani gaigubuletwe umwaka w'ikiribu 2005 oino musaho mokekegima ngaitenga imyaka 19 gabwate ali tukurigore kero babeta bakumukia sensemeria embassy ningo babeta bakurusi umubero
oria ase hasiri yabo goreti bakaba kumubogori hero manyene metinga no bwanchani by the way agajamu ngari karabu atete chinsi chamarago baiga metinga no bwanchani babete bakorokia ochia somo sa orio sirito bumabwayo enye nonche nona renge ase ensemeria mono ase na renge egarime gari njara bete chikura teneni wake ase ncho nigo yarenge enchira ya bene yokumurira abo turige koro gyuka tu abeto koranga nonyanga nensemo elia yabasae ane mono nche koranga nenchira engeni rero yabasae kubarira abamwabo menekero koro moro kibwa university ya gusira wego egekora buna kina bokora keranga bakurarira asinjira cyabene nchina abengote banga nubwanja ni bwabene nabati nkora gucyase umusaye uri nabo igo nebirere binene asingincho nigo umusaye uri abetika gusira ase emyaka eremeke akorendeke egento tokubatebinga asensemeli yo Burundia abana bodaboda mbabwenete baba maiso actually kero bakurundia chibigepe picha ba ase chipare kero umusaye uri metasirete kubwatikana no mubasukano bwepara ekero to abasaye bonsi babiri gosaba na bodaboda bonsi babiri bakobori gwanga mbaba bagotumeka ebinywegwa byo gotinda ekero bagokora Burundi bwabo naye abiri oli okolina epigipigi gosegari onye koro chentereba yago nesibete kindly tigagotumika epigipigi yo gosegari yo kyagaranga nigo kobeka obugima bwaga sakongo aisa kogenda gochimotu ali metakorora chigari chiribere chipare chiribere ekikereranga okwanyara umuntu siriri obugima bwaya nabo iko freedom epigipigi elia ilikuwa linirega tema konyonka lirionya kumokwanira nga ire ngoko nkerie town mosike go change mate tinyubweti alkobulo ya ere nachoro kwa monyongi vida tipo igora gando gatio que debia ya entiendo que calega no voy a tener Cuba. Que ahora yo para hacerme. Copi, mambaro. Manyereri mbiro. Amaiso renga arere diga. Njera gete tali kawaida. Akina baranya ne fumbi amwa. Lakini siku hizi ndobuga tifumbi asichipare cheto. Ndo abekerwe lami. Okay, kine ndo watama koli. Kulende njira na otebi njira bene no nyanga kwabere goko twara likuba. Abeko akamusuka nabogara gake. Nyasa aigora ngoro gake oigo. Ategora. Ekyagira frida. Abange baitu ni wakunyaranga tukutume epigipirioka. Manyanga umuntu mbogoreti. Nyengo. Bosukwanyaranga gale igora kinotanga atendo bona aisu amene epigipirioka na ndoje. By the way, egento bweneta korigereria kwanse kero kori nebi ometa abantu abange mbali gochi ba consider bintebi ekyagara konyaranga erabu ataraka atetaike bwango egento bweneta korige kwansa korarigereria number plate yepigipigi nere kwalina ryo gokwanera omurundi oli kwara moikange kwame kometebi chibese iringa kwara ababuno oli otegete go bagain lakini ikirenga kiago tete koyunga omonto nasibete natumigete akanyasore natumigete kenyugo gitiga morigerera na amaiso style geta maisa ya onjukana neteiga kwara mungena ngano nyeta oni gosene meronge ibiri to gochira kwa igunga ebirengeri bya embire umeto mundo nyete style nera ko react ego kwara amanye bimanyereri biri byo munda nyete mbire byebi otarali ne pigipigi go ero yaki makonda frida kiwate bangalit kule nitukuri juma tuye kurwandizi tv neto tuma engora yeto gochia ase abarundi abechi pigipigi abamate umusauri obeteka usiria obugima bwaye asisabanya saingati gabe gako ba agacha yes konda frida boy kokilitko lijuma gatumulekire amangana agenda tokolekana ase amatanga chinsemo ao abinkoranga niko emyaka etobokina baranyoranga akera matanga abire abantu nibo bari gocha bokyo muliro babeka kali obuli dimboro babeka chisande banya utengera bakinga mbaka kwake ntokoranga rero ibintu byonje kuri disco matanga cyatire kolinde eboigo kero to ndekunya usukando chinga rero nyoranga umuntu obire gago siria obukima bwaye abantu abasaye bacha bamurera kero bamurerere ndekwanyoranga marogoba nigo batebanga we are going to have a party adenga toju gutwara etengo yo kumuchingira
ono ntama etinga ekero bakatebanga ntubwatete ngeko muchingira onyoranga ebinywego birali kiregento kirali yani bakora mangana ndatalia maya kono nyoranga nkwebulinga tima tusikugure kware binebi ndekero nkwebulinga baguchengira umuntu yegasirire ose bagutima tifrira mbeka ngobia bako moisiko yayo mwelio esiko yo mwelio no chigo tware tembo bainyoranga ekero mwacha matangalia mwamoenire asentira bene mwarule mwasirire nketi ni jeno generes komware komwa okomonjengera nende tumarogo banje naende mwachengera bone stress eli mwatwalire yokomolera chigwikibere chingima ngabona muri guchikobera nere bono mwamoeskeli yo mwelio mwakeshere kagima mwakora nagabo omete nabenga karena naki lirio konyaranga kero monta asirire asikinyoro baguchaga ali bauto umuriro babeka chisani chiri chingoro abantu banyagotengaga abungora barosie busa baide bakarosire busa no bare no rokorega ali bakonya konyungora bono mete squeeze ebinywego binabiri bikoro cyabo chibusa squeeze bono mete byabeira advanced ntinde dimbi mention gabwe kyagara timbi maite byega kolene okonyaranga bono sai binyugo byabeira advanced bono okonyaranga buso maite basaye bono mbakonyubusa ebinyugo ndiroro bali digital wandi atokwanira bali digital tokonyaranga bakoendanga nebusa bagochikorwanira nabagaka ase binyoro ime bono okonyaranga ebinyugo biga byabeira advanced nabibyakoenda bachikonywa bono libakonywa orocha matera naroro bakubika batabeka matera ali sio sababu akibaito amatera naye kerero gengeton kwanza nero bakobeka batengaga ali bakora nje uno mogaka yitari mangana ngwanja ekero monta berega gusire insira mura bimusi muko musika sugu ikenkeli yae ange nyoranga ali amatukali yakare kwa nyoranga ekero muntu aberega gusira niko ari gutare enkeli gutare wa cinga kya matanga gendrete gako enibwa naende baba bakomutarira baba bacha samatanga and after matanga akonyoranga ngunya wika bali enkeli yange ono numoje mukore mumoeni buya mwamweniri mwakesherenga mwakire stress mwagen ekekonyoranga abasaya bambali gocha wira na nengeri kubale turatebanga no tifrida era tukanga tutebenga university gete so mwana ori university asigete ekera beta usiro buli mabua matenga umuibuli olioye obira konyora libagali nene lyatigiru no mwana oye asingenjo ekero kulinga umuibuli oyo obira ku university so mwana oyo wali ngo mwana moke wikira sikiri university akoriga kero mwana yagusira ngutigirwa li hoteli nene usimbole nene kigima lakini kero konyoranga aboro kibwaga baba kubanganga tigato twamutarira na simitinye tatugwikira obere gakole mutotara no ndi mumutinyi tonya kuikenke yangi na beko barese kinu mono mwakeshere mogende frida sindu singa tigato gikonchimutu ekero kuri tatebe job aboro umoro kibwoyigara gosome University of Nairobi Kurusobo nkuruwa rugongorwa gusi ndabi abana bali skuru nabaro bagusirwa nabayibuli babo abarorire nga yaya tigatwetigane kyagero bwanja ntubwate gucyasomwa hano yigano nyosiri ubugima bwaye tigatoru all the way from Nairobi toikira sorgongorwa gusi toche kumureresi naende bono tetenga bakolire kolera naende bache bayirane Nairobi naende bakorenga mitinye etato naende bache kwira na sorgongorwa okare miete yango batigere cyamate kiri cyanga kinyakore miyo mungino uri gosomo gako barabunga ibacha ko CFA yubago tirimbukira ko Nairobi gocha musi kibeze cyeshere batibete kiganja tebenga etwa ko dali egera filo mato katote makuika nanga kibeze cyeshere ya iki kibeze cyeshere si nyinge ngo bandomba akashere babe bagochi tumeka asuke nkeli yange njuma etamanga naye mu chengiro montasirire ya ro ko moesko yo moeli actually inyora ro kwa San Friday ono kwaro kyo the way bakora kyo wanjaringa barure ko Nairobi bayikiranira senkeli elinde ko rusti stress ribono ngabono oyo nturi go chiko naende kunyora ngabono oyo ituko ndiri bona inde tora morore ituko ndiri bona enere shere yo moeli rinde in remembrance spirit ya ebo bete ndenga kiro mundo chapa kolera bale bauta gocha ko ene kinga ochire nekene ngochire by the way mbana nde bagocha kwanza ko Nairobi by the way ine tua ya bene bono nyengwanya go ikakisi county ine tua ya go bono
ocha ko ne king ochire ne kenenga nere aba ko rende frida tata boli to imambia bono mo Ondizi TV ngoro koboko egetambo keryo kyabantu ekuru munta berika gusiru magwana kwene batwara omuyiga boko muchingira ngoro koboko kerengeri ekyo abo usangana intuwetera asumtandaito Facebook and Ndizi TV News digital and some YouTuber Ndizi TV News na wetera mtandaito www.ndizitv.net namba ya SMS neri 0792192834 tomo ujumbe ya genke obeko usangana into kerengeri kyago boiga sensemeri ya WhatsApp Ndizi TV News digital inere channel ya WhatsApp na bogo sangana into ekerengeri kyago. Yes, we're going to definitely need to call the budget ko somwa. Rotinga omwaziri Njuguna Ndung'u professor. Gaso asi bunge kigima kaborti mukobo lyo yitokonya kwandira konye. Akagulibaga nomonogeli we bunge ene Moses Masika Wetangula. Manyango naralia beta si budget. Okay, budget yo mwaka bwekiri bubere 2024 ne kiri bubere 2025 eyere y'ekiringi trillion 4 nigo yabeteke gosoma bene aboli tkole igoro no muwaziri bwekibesa gosekeganjagiye serikali Professor Njuguna Ndung'u asechi sector chabete chikwereligwa kibesa ekyo kirabe chiko bakonya asikulinde nigo yabeteke kwene kigunga ense ya Kenya nigo yabereke gotwara kibesa kya makabesa gosama deni asebere chigo ikirana trillion 10 asikulinde serikali yabeteke kwene kyanga babiri bakurigiya chinchera ekyo barabe bakobe kana baigo kwene kyanga babiri bagukura amadeni ayo murikito Vincent Onyancha na beteka gotwariganiriya orobotirwa bene 2024-2025 budget is projected at Kenya shillings 3,992 billion. Budget yo mwako yo nigo yarokana komenta gekarangani wane budget yo mwako eta yarenga trilioni satonu gutaisa na iberogose 3.7 trillion aso mwako yo nigo yarenga 4 trillion engana no nabo yarokana goeta ni gusangiro kwebango yibono egosangiro kiro mwaka trilioni satonu guta inyenya gose 3.4 trillion ekigosangirwa budget nigo yaetania ogosangirira kwebangom kolengana nomuwaziri oteneta manganeni bo treasury Njuguna Ndung'u kagosome budget ya seritukulia lero nigo amentana goteabuna ti county nigo bono chigo chikonyora se budget ya bochi milioni 10 gutaisano gose 444.5 trillion. Total allocation to county governments is projected at Kenya shillings 444.5 billion, of which equitable share is 400.1 billion. No enabo nigo kolengana Njuguna Ndung'u ate abuneke ganjagia asala fanda nigo kiamenturuchi bilioni 5 echibono chira konye asama kabesa yaba Kenya wakonyora wanse. To address this challenge, the government is proposing an additional allocation of 5 billion shillings to the Financial Inclusion or Hustlers Fund to scale up access to credit for households and MSMEs. Chingaki echo ensemo yoborendi nigo yabe kruchi bilioni 377 billion echira konye asengencho asechibese echo nigo ensemo ya defense yabe kru 173.1 billion achingaki echo National Police Service igo yabe kru 110.6 billion na boigo ensemelia National Intelligence Service NIC yabe kru 46.3 billion na boigo ensemo yabanyimbo wa prisoner nigo babe kirwa 32.7 billion asinga kyecho asokoro sigwa nokogoro gwechigali cy'abanyanyimbo nigo babe kirwa 13.9 billion na nabo nensemeria yo korobutuki b'abanyanyimbo igo babe kirwa 918.4 million echira konye asemerobelyo y'abanyanyimbo. Ase budget yo mwako yoboigo nigo ensemo yobochenu yarokana komento chibesa na kobekirwa ensemo 127 billion echira konya sogo kinya ensemo yobochenu kobuna gochia asekerekerengo nigo murobulyo universal health care go sobugweni bwange bwekerengo gense igo yabekirwa ensemo 4.2 billion achinga kechio ensemo yabangina asoko ibora ose free maternity yabekirwa 2 billion no enabo asoko nyana kogora ebinto birakonya sobo korasinya gita
nyagetari nigo bono ensemo yobo chanu yabekru 3.6 billion nigo chinga kiechibo igo asensemeria medical cover yera bwaterani asomoroboli bo wakana chikadi ao nigo bono yabekru ensemo 861.5 million achinga kiechibono asoko grevinto biratumeka nyagetari ao nigo ensemo yobo chanu yabekru 4.6 billion nabo asoboni betnyagetari chance nigo babekru ensemo 4.1 billion. Asensemo yoborengete kansa nigo nyagatari ya Kisii level 5 na nyagatari ya Kenyatta National Hospital babekuru ensemo 1.1 billion echichira konye asoko nyarago kinia ebirengo no korengwa kubroire wa kansa na boni go chinga kiechi ensemo jogo korobutukia samurere a Kenya Medical Research Institute yabekuru ensemo 2.5 billion chinga kiechi samangana family planning nigo yabekuru ensemo 1 billion na boigo ase abanyagatari bari bakoigera go medical Cointanza babekuru ensemo 3.7 billion. Asoko somo we budget yetu lero eyibonengete kubwatani umwaka oyo bwechiri buberene 20 ko mwaka bwechiri buberene 2025 nigono enabo yaligerera ubuna nechigokerania magania yabange no yasomo we tanyo gosangirira kwebango onyero bunense ya Kenya nigigosangirirya ibango kiro mwaka trilioni 3 gutenye ase budget yasomo yarenge trilioni 4 ibori nribuna chibase cyo chirigoro yebango kaigose chirachikurwa enyarugikiraniwa ase budget yo mwaka oyo. Reporter ya Ndizi TV literani nchinkoro kwa Vincent Onyancha. Monchomurilia Ondizi TV orobo churu buna Robert Rokwali ni wa anana monoro kumulikira budget ya betega somwa no mwaziri otenete kikanchage serikali Njuguna Professor Njuguna Ndungu betega sona ase igikarogie bunge morobero betekiranwa nababunge akorwa ase bunge nene anomono ase babete bago ererwa igatimeroberio ye serikali Frida kubwatikana no mwako yo kokolerengani ni myakeri yakare amonchorio abere gako ba kubwatekana nedichiko lijya batinga kiria kibaki bose murayo mukoro moi niwe abwate obobisike gima bade detera abakeko somo bakonyoranga bantu bamanye dikende kirime bakonyoranga kiro mundo kiyara girenga budget ngo chere basomo kirere digo njoliwa yabekwa se TV elia bose redi eri begete budget asingencho bamaiti ekikera yabekirime kurende mwako yinga kiroche mwako yondo chenga ama onchereri abere gakoborora anaro chenga essence monero abantu babere bakwenyorera ububui korengana ni budget yiga abantu baroro buna abalemi babere bakokonyika abasae abasubati sense meri hasla fund ntoro chenga babere bakoyegwa chibesa naboiga sense meri by the way mpesa chi transaction chabete reviewed asekerengo ya 20% kuika asekerengo kelige 15 iguru yemia ndo chenga bono iga at least obwasi okubwabere bokwane kigwa asense moye budget aboigo balia bakonia ebinywewa nigo babete bakonyorugwa kwa okonene yenkobwate kana nogo chikomentwa kwibango erabe gigo sabakurwa ase ebi bali bakonia ebinywewa ase korinde ense mo chisemi chisemi chabete chikonyora ogosirwa okonene boigo ase umwakoyo bwe budget kolengana nebibinde ekero korigereria nga sense meyu yebinyegwa agaranga abantera undi guikabacha batige konyo ebinyegwa ekiagaranga obwansubo obogotumike ebinyegwa bire tax nere gochago depending onye kere nga nsuke gima bune tax yego chigoro anye kere kero bune tax yego gemenda igonga asense meri yebinyegwa abantu bali babere bakonyoro no gwa kokonene kegima arakini konenda asechinsemo chinda abantu bana bali abagotu abantu bali batali kwenyara chintakana mbabete bakuligiririwa boigegento tobetokoranga sector yechisemi actually nere yaberige kulira mono yaberige kwenyora boiga sense media sector yobochenu ndo chinga chibesa chinyinge chabere chikobe korore mechandiri yaberige kweneke bwase sector yobochenu terigo chikoeneke gwa amatukabusyo itali no chebo go chabere chikonyora ogosirwa nyagitari ya Kenyatta National Hospital na
go Kisii Teaching Referral Hospital usiro kuna nekero to kuunga Kisii egwatwa ase e budget no mo ko mugusi 1.1 billion ni matinga ebirengo anena mono aso kulingoria kansa bichi gokina sto sobanga chibesi chibechi gutumikwa senchira engekima tonekinga enyagitari ya Kisii Teaching Referral Hospital ngokinere ase ekerengo nonye budget yabeteke gosomwa job metinga ababunga bange babere bakwemurunga nikegima esibagotebanga nigo abakenya korwase chibunge babere bakubatumira chi message chi nyinge kegima ekerenge kenene no kubatebya nga finance bill ya kwisiko babiri bago kwanira engana eyukegima abo igo kirtobe to kugwatia ase amangana asnyumba chuburalia abo ibirenge to kusanga n'abakenya bange abange mbali kwa koboko finance bill asingincho komencheka kwibango asinde tukoranga nigo omonogeli omonene wibunge nene olia ole Moses Masika Wetangula ataracha kigikalo tenga lero ali finance bill to aligoderalia ara begetenga kara beka burunge usaka beka the record straight aba wazita kutagurera abe budget ni finance bill to kusangirire birengerelio kurwa butumanya gocha ko batebya aspenda aba Kenya ingana nere nakani bamanya busa aba kusiba ito batotengerete imambi ya bono ase ense muye budget akere budget ya korosiwa ni ge serikali batabanga omwako yo nigo toganiti tobeke chibesechi ase ogwagachi oseno wechi chipara ogwagachi wechi skuru obosira abochero ekero baro babeke batebaigo banya tabanga nchera kieye turabe tukusangereria chibesechi ekero bacha bono bamanya kuligi okorosi bakorosi budget na baligeti kuchiko emerobero waikirania omwako yo bamanya ko tabanga nakito chakanya chibesechi ekano konyoranga chibesa chinde turusia makabesa chibesa chinde tochirusie asukusangereria ebango chibesa nchiro to atikonyora obo asusiro kurositejisiko bono NCM finance bill asegocha no bagasa tabanga chibesa chinde turakonyora konyora wetirase ebango sangiri bango ekero babere bako tebanga echitora kinyora kwetera asoko sangiri bango ikabaro sia machiko ara chikwene kinga ngwikirani bale ekirenga kiechi bango eli bali getiko chiwo sangiria asiko umoncho ngoligo igotari finance bill ne budget finance bill era chiko cha mutwe ase enchera ya serikali kwene kinga usangiriere chibesa sinane kinga ngusira bali budget ye kundi fila na manga bete kana ase bunge liba Kenya fanya ko bodwa umanya tisaka nje nyakomoro antaro che baide to nakumeti ngayo mo Kenya ori aitete ageta koruese security yaringe tight korugari segita paka akagenda agachigwikera garese omo waziri ndungu abogoretie ebageri ayeterete ngaro singam agasaka ngaro nokatega kwene kigwa eno mo Kenya ori bade twaro chabugate ebasha koboko umetinga ekerenga kya engeri nkere kyarengera kiniri yakonyoro isire goikanya by the way actually konyoro ikere iranga akamanya gusamigwa nabanyanye kondo fida abuno tebanga ntuma etiekerenga kyo mo Kenya engere kieke ekerenga bwate ntwake maiteke gima asekolende enjiro bulindi bwabekirali security tight Kenya na baremu Kenya mberwete maida Kenya ngura kora bale bituko metenga kinere finance bill mo Kenya wete akagenda ase omochongo lia bose omugwekanoria otomboya akebwa agesibe ne chinyorora agesi kebuli bido monda kuboka korubo yo ndo etinga ni ase enyasi kako tebanga ninde nebero voy con tu arma mboga bazoire pale wango baido nyataria punda mechoka Kenya job ne kebiga byabo otanga bange baito twakule ne stress sometimes ingo to receive stress and to arase kanyomba se tore because bono ngaki omo Kenya koyimoka na baro chenga abana abanyanyembo na abamu muromino sai no bokoreri are by the way ngaki agweta security ere gali ominyo kabaka bufugali kirenga kyabate
Anga toili bago mwancho muri nera rubirengeria na boigo ni maitinga kerabete kagwikibwa imali asina kwenda komitwa ogote bo bisi bonsi ali agotenga inki kwarengereti lakini ndo ni maitinga aha ekia nege konge ato basa kotema ginto kinga buni pana jaribu mo mospada tenga pana jaribu okay begitu kita singana budget nali anaenda betokanikiwa kero kurigeria nga kubatkana ne taro y'umugabana be county ya Kisii Marati asogwikirana korana no murayivense Dr. William Ruto nigo abarai ababire bagweseke bane kurwa asoro gongorwa musina bayibokurwa ebirengerero byabo n'ikikeria omugabana be county ya Kisii akitokwanera asensemeri y'umurayivense kono manchumuliria tango tosasa semo ya kabere yo studio eyinde twinanye amanga Gavana ito Simbarati achietaka chikukwana igoro ne president ekibakwane te bantu bande mbarabanya na nakiri tubaye tegenda kwane te na magana ya magenderero na magana yo kwaga chipara ikiagusi na magana ya yoko tako rosipara bune ya trachambiri echiro ejege kobekwera kuchikukwane president talibobe nyonya nyalibona agendo gavana nyalibona agendo ourwo monyene president former no arenge gavana Nyamira no arenge Gladys Wangoma pay ochiro ro president wono Simbarati karaka ro president inkirenda abaisia bako chakorike metanda ngachi tokomorora ngose ukiuki ana bachumbe bande mbaro bagusi bangeira kotetemeka kuweka me president yaitekere go chagusi ukatopo kuweka honorable His Excellency Samuel Ruto oika ate kusinera tokora magendo buna chiri buna western ega sieko koruengia aba mugumu gusi tikatobe komolembe gusi yitoro ntura turanyora magenderero igongo saba chumbe baito bagusi babe magegaye egabana yaito Simbarati ekere banga mangana ya manda yani mangana ya magenderero ekere president yegocha babo soro babe magega ya gabana babo machoku babe magega ya gabana yakon machoku babo getukura oikabacho inie egabana amangana yega egabana yachite kore president number 1 etoko mo congratulate mbia kotaka na kore president so tatale tamagendero Kisii muna bono iga ntwabwate cancer center ya bere ke kutoko Rwanda for a long time pone karaji kunyolia president it's not bad elia kabere let all the MPs patiga magana ya bali Kenya kwanza koste bale murango moino ene bintu ono bia ile na wakati pone ga to colleagues pamoja wala ambao wako Kenya kwanza na whatever paungane pamoja egere tokole amagendero Kisii County Mwanjumulilia Ondizi TV abunabarai kurua asoro gongo ruagusi na boigo igati yabamenyi vakurua ebirengereri byabo anene mono ikoro yetaro yomo gavana we county ya Kisii weka ase inyumbeli yoborai ya State House Prida ngana yabete gekonyora abantabange bale no mondo kobose by surprise na Mugavana Simbarati kulato maite omonzo baba na kiago toka State House kima tinga ekerengane kwa iwe tiri tanga ninga kiago ikirete kerona rochenga sensemeri mitandao yari go trendi gali rochenga osoira seserikali me yuna kikiaringe ego seinerengane nene yabete kumurikirwa sensemeri mitandao korende abarai ababere bago kwanere go retaro yaye animetingano nero munyene nabekagwe soke nekenga nchege ntona chitego koragali no ko nekenga tobirto koleta magendra soro ngoro busi na inde bina bibinto toganite koigwa twarenga na bara imbaro roba bire bagwe so yembe okigima keronga bali ange no murai bwense
Nongathinga ase ensemo ya siasa ntubwati omubisa busomusani obutambe abantu nigo bagochamo kibabwate ebirenga gete yoikirania engana baganeti wikirania askorinde kwikira bono nindo chinga ensemo yomurai wense Dr. William Ruto na bweko omurai olia wa Azimio Raila Odinga mbali abe chinga mbaira namo watekana nekirogeke Raila Odinga agenda tukulikia asoro gongo rolia rua Africa EU kuranga abagabana mna Gladys Wanga bago ikomo murai wense ange kore simbarati kumuiganga kuranga obwamate buri walingi gatia serikali nese bikomende serikali wabeire boko rongeigwa asibona sigo chinga ningana turatokoranga boiga abagabana abangi kurwasi ensemwe Azimio bakumutarira murai wense Dr. William Ruto nemono singinjo ni go obubisa buri bwarengo tinga ekero babete bakugukikura ndi mbwa bete obonene kigima askolende bono nigo togosabanga abarai bonsi bono babe bakubwatira na singinjo onyumura mo governor we county ya Kisii otali murai wense bono ningikiragerenga inumwangana umuntu konya magote yabanga ngati yakiru umuntu aliera toliera Chiroko boko no ya chiroko. Bono mwezi mwenyorera samo. Ngiye bakanga gutwara mu mufida. Na kwato kwikiriro kyabara yabo baba gwesoke kurasa rongorwa gusate banga bono nerebuya. Abagabana amugabana n'ababunge barwa asomo gorongoro gusino mu waziri w'Ekisemezeke n'Amachoko. Bache amo abakone kinga bono ndoko bikabusyo nama gendero. Ekero kuliera by then no muraibikia magia ODM Raila Odinga atwa ntwarora tukabwango igakago siro mukonyi bumurai bwenseri Gachagua asenganeri ya one man one vote one shilling. Iko for the first time tokoranga Raila Odinga obere kago sira ekerengereri kya Rigathi Gachagua eyimenetinga egatia barai kurwa sobo mabwa Azimio la Umoja babere bakwenekia ubwa matobuya gocha sabarai kurwa sobo mabwa Kenya Kwanza. Asego bono ekitosa bankiringa okubwatira negatia barai ekone kinga twabeire toko genderia orogongo rogusindu kwatemero berie menge ipara nere super highway yatekorosiwa badena flyover lakini nere toko beria bono kokole tu muntu kusi kabisa ndori ujugete ruti elia rogo ndo achenjio kwa kwenda miruka kwenda miruka usoetere ko ogweta miruka ukosoeta one lakini uko mueteli daraja ukurwege safrida kwa mureta kwa mubranjirida kwa muetiemba kwa muetinya mataro odenga welcome to Kisii kabisa para rosege rosire aziko ndo tutwara gento tokwe boke tokwechi wisiense yo mwando wisiense mwando kwa kintu kibi no neli toki uralika hiwe gali kabisa welcome to Kisii ona no goso yo muntu Kisii kabisa yes kurende frida na mangi abeta wiki gakwene kiwa asoro gongoro usikolende orobotiro wichanyando linga ase ensemeri chiduka chario toigo egotoka ine wodi ya Bugusero county ya Kisii nigo abamenyi bensemi babete bakuboka no birero ebinene yenkugwatekana no muliro obete gugwateka ase ensemi koirera ebinto byekerengo bigetamanyiri gosaliwa no muliro yu asensemo yomo MCA we wodi yu Vincent Buga abeta wesoki bene na komochia ensemeri boseketago ya serikali county ya Kisii kili kumulekera emibasukano asugutekera na ensemeri yo sechinga kichindonge asikulende babete bakurugu saba kuchia serikali county ya Kisii na boigo bali no kugania okuya kubasira lene kwene kinga abalemi gose abarai abamenyi bensemeri ya Bugusero ngochi kuiranira bali abagimabo abotambi enkugwatekananga ningo bakwenyolera umugati obo okira litugwetera obonchelia chiduka chiario toigo tentararango nararemo musakito mwana maya dipo na sanya atwareneretie igoro ye ngana eye yari bagiye kiri tibazaga kinkuru zibaza someria abana bane ngaki ano yari ngo musimama nene jene duteteke ngatiga ngeto yekorire kiga abana bane basome ngaki akakirwe sini kuri nyumba na rutira amajense ngo minyoka ngo boli metando
ngakitoko somya bana tukabegeta abandi yanje sukuru bane kwendi ngakikopara bono gaki ekenekero asaba menyi bali otoigo musoche gotoka emeje gwadi abogusero ayegama ega yomuriro kubwata kinyomba cyabo cyoboncholia obotuko bugukira rero obotuko bwa igoro kinsa cyarenge isano nenusuga abo muriro bwatete kinyombe kiga iga kirange iga nyombe yama yarenge yagati yao muriro gansa kurwa nyomba ime tokoro muriro sokire gocha isiko akuoko minyoka togokura tokobwigisirembi bose bantu mbaje liegera batokonye liegera muriro yo tunyulimie twateme tasto konyara tukajikobuja amaje kurwe bisima asogosira kwenibe nyingetari nekerengo abanjoro lya bubono ligo batigarite no moichano asuko butoka kugosemeria kwabo. Nimefungua biashara ya hoteli. Tulifunga kazi tukaenda nyumbani. Sasa tukipigiwa simu tukikimbia tukapata mtu umeshika tungeza kusaidia kitu chochote. Tafadhali naomba governor na kaunti yote mtusaidie. Vitu zimechomeka kwa hiyo nyumba ni over 200,000. Hakuna kitu tulitoa hapo hata moja. Na hiyo ndio biashara tunajikimu nayo na hiyo ndio inasaidia watoto. Chinga kecho nigo babwatokekelo kyabo konyi ujese serikali ya kaunti ya Kisii. Nsi yo mugavana Paul Simbarati abegako baligereria. No asara nabera igoto gusaba serikali ne kaunti etokonye kiagera konye no goto konyora kurua mbete biashara ya no mbete auto superero tira no biko bera ane machine ane ko gas ko ye chipipi Bwana njenda sabe county government ya goto konye twango saba bali twanyo tomochana tonyare gokonyo tonyare bushutu kirwa sinde mara bana batetia sana na bono bale ba chibano cyarenga cyiye do bigete sirio bale babigete saruni nsaiga bale babigete hotel kando bale babigete biruti chama goralia tugate biashara bintu byagendere toro gusangano mwe musiebe wodi ya Bogusero Mheshimiwa Vincent Abuga oyekera na asegekorekyo nigarolekanaga ko muche serikali ye county ya Kisii yekubwaterana nekyombekeri neteme basokano na greto mo minister of administration oyore in charge of disaster management egiakore teno ko make sure ngolgiro burangeti agekune kakarara omonto nyare te kumyoka gaikaga no mo direct and I want to believe ngana senge jago kurwega bugetutu omudo iwens bigoto ganye tenge gari ya nyare te gocha ne gari e kurunge water posa e kamanya go ikaige bwate generator no ene generator te bwate petrol state e petrol ime e gacha ko betere ngebereri abana be chipipi na baje te koruturusiria mafuta maki ase pipi yabo tukabeke generator ime tukamanya kunyoka uchaga kurimi umuro kege ndete ko mega ko betere ngasomo buko ne bono njuno mwe msibweria gutuma na mafuta kurunyakwe erinde kitamba mafuta go ichago chago limiga egatuke bintu bya wananchi bya ire byose narenge gotebega nande tindi kuba gukwana in the next 1 week ngonya bandamba ko nyara ko bakombezete te bintu bya byose muntu nde bwenzi we county orare kanega ga musojo nkorunde directions taba ise ko choga beza chinde chonza ntiri abandaga bagani ikina kanene and I want to repeat it because intoko jaga kuwaka na ushuru tuwakanero ushuru akine igere tutake tobo konyi nturi konyeka Giko reporter ya egetaseni nambe ya Mokiandezi TV kurwalio toigo musocho egotoka meye wadi ya Bogusero imeye wunge ya kitutu jache sauthi eletaria nenkoro kwa Dipon Asanya. Okay, nigo tokuru ngora ite abene kurwase bali babete bagusiria ebintu byabane na sabonchirire kurasense meyo babete bakonyora asara enene kurinde ndochenga nigo obotenene libwe county ya Kisii babere boko mochigwaso gotaikera na chinse chibwenerete nabo igokorenta ebintu bibwenete ase okoene kyanga babeire bakolimia omuriro lya sikolinde abonchirire baganire nga babe bagwa kanwa nabo igogwesira elinde babe bakoenekia nganko gendera bali no bonchele bwabo jobbe kerengeri kyaongere keke kubatikana ningane yo iningana yogo chani ya kigima na ko obutukimbo bwenda tabo gokorwa inde kumanyanga ninkikirete umuriro yo koba aroro asingi nyitali yoto okatwabite koranga emerero ekobage koenekibwa nsemo a imeyoro gongoro gusi ebikoro bune ebingocha bire byaraba asimut onye mu kumanyanga ekikireranga umubaso kanoyo ochakoba
nabura nyolenga ingana bunege gikoirorera ase amatuko ari bosyo na kito sabanga ubutuki ime babo gokoro ari ntobe tobo kumanyanga ekene igoro yinganeye nereri nabo ngane bwana tokorerwa ubutuki boigo chinsirenge yagali eriko rimyemerero yabeterikirana ase nsemeri ikagera igati iya mangana ari bose igati yebintu byabere bikwanerwa ni yekagerenga ni gali ya chiteta bwati mabuta gali kanyorgocha boigo gali ekerime basone abere koba abantu mabwendete none serikali yabaga koro butukia manyanga serikali kaunti akoro butukinga si minsa ngapi yageto igakusense sinzirenge yabetike kuira wikira na asa bukuri myomuriro kubwa korwa amanya koro ubutuki koranga ambabete bawikirani abo korero bwabo buna ebwendete askunire bwigenga ninde yabere yukwanerwa nelinga abantu bali babete bakonyorugwa kwa babe compensated tamanyanga frida ekero aino munjuri yole umubati umunjuri ya ekera mangane mibasuka nabere gakoba mo gwendete ko compensate abantu ekero munjuri nde bensi yako igoro bonjiri bwaye nabonete ko beka insurance aso bonjiri bweri abwate ego insurance company ntibonete ko compensate ntubate insurance amo especially nerororo ya fire kero muliro bere ko gotiboka ego insurance ne boneta kuwakana abonjirire bali boigo kurase serikali county ya Kisii ne boneta ko compensate abonjirire bali serikali county ya Kisii insurance ni tabira nire serikali county ya Kisii igiba beteredi ba compensate osena asugwa njukuya tariko betereri ani ngote banga ina eretanga kubwate neli chiko ke serikali ko legose kubwate kana no gwanja ko lyokuya gwa serikali eli negosira abamenyawe kubwate kana no gwanja gwa serikali se kolinde inganeye aba naba kichukura be county ya Kisii n'abantu bakorwa ebango cya serikali county ya Kisii ase iko bagwenda teba bakonyora ogosiro no entera sikura serikali county ya Kisii no ababunge mu MCB oiko tiabe ko kaboka sense media ne banga tari kibesa cyonse umuntu abeteka gututakwewa abaga kwewe nusa bakonyora sago chakera nekwene kinga obeire gakwegendereria ase obonchiria buri bwaye skunde fite nabange babere basoimye mu ruberio gwinsa kibona twiko tebimambya bono ni gora tugwatu tira somtanda ito Facebook and TV News Digital asense me YouTube Ndizi TV News tira somtanda ito www.ndizitv.net number to SMS 0792192834 sangana intwe asenchera ya benendo chinga Teresa Kemunto. Good morning Frida and Joe from Uranga, following you live. I'm Mosetino Saint Kabande watching live from Rikenya Village. Brother Andrew, good morning, watching live from Nairobi. Anthony Mienda kurwa Nairobi West igati nkomo chapi goika alidi hoteli ya Abu Gabu Mondo na Mwanchange family bategerebia kabisa hadi tamati. Kirondo che MC Sairo gotebanga pamoja from St Joseph Parish Amasago. Kirondo che Fullneck Omosakia kurwa Bukimol Engora Tabaka tuko pamoja. Wage kirondo chenga Robert Onyancha kurwa Bunyatacha Nyamiobo Catholic na wife Lilian Kemto following. Doche Void Von Kennedy December shabiki kutoka kwa Asenseria ya America mchi wa Minnesota. Good morning. Good morning to Mildred Mumanyi. Good morning Ensakia team. Omonyalibali. Must you mention Nyaribali. Town Friday. Tunawakilisha na watore na watarai Mildred awantaba ngaini unaimpe. Ni ile moja wakile bia mwato severani ntoke tukuba severani kegima Isaiah Nyatundo Mosonga batebasio kima following Kirondo che Jared Dorre Maturity watching live Koranya City Secondary School Nyamira County Risangwa Lienchogu Kennedy Arumba katanga good morning Korwa Masimba liabi gutubugeka niko ndani nishabikirige ni gatumwali ni bene Risangwa Lienchogu Kennedy Arumba sana imyomuro bili bwensakia no ino monyalibali Korwa Masimba mwekero Korwa Masimba Masimba tuakoire kabisa Isaiah Nyabuto Masongo so kima following akorwa Nyamanagu Nyaguku present life from Narero akona
toko enia mother-in-law Cecilia Nyanchama kurwa alia kinyorogia Sengereri ase gotawitu kutumengora itukuchia ase inkaya Edwin Mwenga ase okomosiria the mother-in-law ase baraba kumwenia ase mambi ya rero se erichuko liarero igo Dennis Kirandi kama kawaida pana kosa metera senjira ilia mtandao o WhatsApp Tebanga aka Omosori Gwisu following us from Nakuru town, Nakuru city. Bona negatia whatever so memoro video Wensakia emambi ya bono se kolene no chinga everybody kumnyaka kegima ni go trat kugenda sumo chimoko na botambe to amanya kwirana na ukumulekera aliro bolito asense mema gazeti kuna botambe gazeti ya nene gazeti ya The Standard ya nene ya Daily Nation mwanchumuli yetu tosomia sechidoka kaigo toko irana ndabe to kumulikira amagazeti. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi Chombe chiboli hani cyatwarira amageja nda nteme ko kisibika kabisa kage tebuli kisibyo sibya engombe imanya ko bangatiri koleta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana mageja kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke cyanga chitsikale tata atali angara ngo sibya njombo minto abo konguna nyorire ga chombe cyane ko kikabwata mageja mange sana boro nataka ngandi sabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichikora taranya mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibye sabuni ngakikali kwanya koigwa nokemo keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni eye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbiko gokonya nakiwata aba nekoruko eduke yue goruko enokem agrofet ego toka imeyo mucho bosongo sita naende bono engoko kwandete engoko ndo cherengi ya ga iga ngokeye omuiri getakagura nere nabwateire iga igwa na kikale enter tebwe kainde bono chiana chiri ga iga nepeti na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mugaga misati amaliogo ye chingoko nwali chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekene bono nenda no kinayo chagire chindagere kurororo chindagere bakone chingi echikomenta obunyamasi se loka yao tiango nyoliga neligo liyabo taligo lilo kwa boy neligo liligo kwa no mubuko mugaga misati na maene amusi kwata abana enokem agrofet tinkoliye balieteri ayenda iga enokem agrofet agrofet diabo diasoire misweti kangenda nchikoli bona konko ende ndora mungina malisera buli oli mugondo ende matebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malio gaya none ndagira yechingoko echi namaine talira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakire rusagi rwa borondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo ange na yogo primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Once you mongina nyoriro mwana, the first 6 months
meseto yo mwana uria okonyore gotumia amanyi ngari yo mwana abwate kurwa somongina. After 6 months boni maro bono chiachakire kumachwa chiro their own cells. Umwana ya 6 months of delivery nyakabwate the sickle cell atanza kuvimba miguu. Okoboko gaigase wrist ase bisanyi bya maboko byonse bibimbete. And then umwana abwate riberera. No mono mwana mageta gota gose mutungu mwati ori gosorosire. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko. Ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda mange ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire mange. Ande karagwa chine ntobwate chi machine chigokumureka chiarora nkikero bobe. Tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mbaka inse na ikigo tateingi kirebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo abana abane machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no muchio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage chigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande bagwenire igoto twara bwoba bonde bwese kara bwakire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Y junto a ello traigo un beso que me Don't fight, for the love of God, please. I strictly forbid this friendship starting now. Oh yeah? What else will you forbid me to do? Wearing skirts? Having friends? Or should I still be a virgin when I get married? Don't you dare! I won't allow it by my own life. Go on then, get even. Let's get it over with.
No, that can't be. It was such a great scare. No. They wanted to see dead bodies. They wanted the bomb to go off exactly when people were trying to escape. Luckily, I called you just in time. Y junto a ello traigo un beso. Aye no mumenyi bworogongo rwagusi kwabeire gwokwebolia nkayoranyole endagira yetugo yago bono company ya Sigma Feeds ne bwateli chibu lyago mbabwate endagira yechinkurue iyo manyekante buna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde mbabwate endagira yechinswe endagira yebimuni nechisese wochakire bimanwa wekabire byakinire mbabwate chindagira chechinkoko bunabono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde mbabwate endagira yechiombe gochakira eri yechimori yani calf winner billets endagira yokomenta mabere na bwigo mbabwate endagira yechieri eyumanyekante buna ranger cubes egatie chindagira chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki cha maorokeleo ikerana ase University ya Kisii asensemo ya Nyosia Farm chitariki 2022 chomutinyo gatana limo mwako iga bwechirubere 2024 elinde onyorere obokoreri obya Kigima Sigma Feeds richibu riendagira yetugo yabo Omwanchu muliriye bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbejemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV obwansu bwomugusi.
Yake gima umwanzi umuriedi ati atokwarigania sentunde yiga ya kabere chinga tokumulikira amagazeti yeli tukolia lero keronda bengumulikira gazeti ni ya Daily Nation page ni ntangane ketor mulikira tenga na kiyomo waziri wiki ganchagi serikali ya Njuguna Ndung'u litukoligoro abetega koina na budget ya ebene ase yabirige ko goserelia nga asensemeli ya bali abakoli imirimo gosokulika abakoli imirimo nabo igo emerobeli yokorenta ebango enya nigwera chikobagirwa affecta sensemeli International Monetary Funds ekera umuliki bwe gazeti eyo amurikirete chi sector echi chabete chigo konyika guse kwenyorera obubui nabaiga sensemende ababete bagosiria obubui kurinde asensemeyo ndomurikirete asensemo ya M-Pesa keronga gutoma chibesa korwa asenseme gocha sensemende nigo ensemeri babete bakorusia korwa asekerengo kimirongebere igoro yemya goika 15 igoro yemya asensemeri ya Motages Honors na ki ebango ensemeyo yabete gikurusi gwororo akero babire bakomenta korwa sekerengo chiribu 25 asekera omutinyi goika chiribu 30 asensemeri ya pension payment na kiabetege kurusi korwa sensemeri ya income tax na biga sensema ya borokiwa ba junior secondary school na kibabete bakobekirwa chibilioni 13.4 echo chirabe chiko enekyanga aborke bali babete bakuliko imirimo chiribu 45 nomo ababiri bagosoigwa asumurubelio o permanent and pensionable terms oiga babete bagosiria nensemeli yo mugati ase o serikali osikiganjagia serikali etabeteke gukwanera igoro yebango yekerengo ye 15 nemo igoro yemya asensemeli yo mugati naboigo ase bali bwate chigali chinene na kibono ensemeli yabetege kurusigwa elibu chiribu emya eyemo naboigo asensemeli chibango chinge na kibono chirachikoba chigwa affect bari babiri bakwena na chibesa cha makabeso si bari bakobesa ni chibesa cha makabeso gusichibenge chiga chinge naboigo asensemeli ya boda boda na kibono barachikoba bakonyora ebango enene boigo ase page y'entangani nemurikira tamangana rengete siasa asomora iwense abeteka gukora etaro ya yabene goika asoro ngorori wa Mount Kenya na boigo gukwanira amangana anena rengete sector y'obulimi chinga kyabeteka gukwanira ase county ya Meru na boigo kwanekanga nachiko bakagusira abalimi linde kokinya sector eyo boiga ase page y'entangani nemurikirete ky'omunyanyimbo yomo abete gakomorasa omunachi ebina korwa ase ekigambero keligia madaraka chinga kiboigo nera abete gakorasa na boigo gusiria obugima bwaye achinga ki omunachi kino yaganeta kurwanira obugima bwaye ase nyagitali yamo ase korinde abanyanyimbo batatu na boigo babete bagotigerwa chingoma chintindi mwancho muligereria aina aramulikire gazeti ya Daily Nation page nentangani toso se gazeti ya The Standard boigo ndo chinga ingana Nairobi litoke gima ni goro je budget ya CPG entangani asturu chemu waziri oletenete kiganja geserikali Professor Njuguna Ndung'u kabuletie omkoba olio je budget ase litukulegezo abetaka soma budget ase ndo chinga ekirenge kenene kigazeti ya The Standard banga ekonini endoro ye budget ase turuchinga nigo ase ekiganja serikali kenrete nokuligia emeroberio au anemono igoro yechinchira barabe bako enekinga ngonyora bari chibesa chugo ichulia ensemo area ye budget nigo ensemo area ye ye bunge bose ensemo area ye wizara ye kiganje serikali babete bagosoma budget ye trilioni 3.7 aso tokoranga nigo chibesa
chiria konye abantu bakwegwa akurwa ase ensemeria ya pension chirabe chugwikase kerongo gya 30,000 korwa 20,000 kero muchenyi ensemo area ya bali kire tukora amange kigima amurekire ase gazeti ya The Standard boigo abakoli emeremo nigo barabe bakwe uchibesa cyabo cya reimbursement ensemo y'abana boda boda kurusirirwa ebango ensemo area ya police intelligence boigo kumulikirwa na egati amange mulikire sigazeti ya The Standard astrabeto kokomanya ase obo ensemo ya influencers nigo barabe bako nachwa ebango ya 20% egati amange amulikire gazeti ya The Standard tonda ya masemo kasepeji ya kabere gazeti ya The Standard nigo kwanira igoro yenchera omura wense Dr. William Ruto aligetie gochigo ichoria budget ya tibesiri tigarete ase budget ase arani kwanda chinse chiria chense moya East ase enchera ya bene yogochia kurigia chibonda tiramo chiko mokonya ase wichuria ekiganja keria ya serikali na wikirania budget ya yetu shikiombe keria kuriki abalimu yatia sikiabeto kwa bilioni 352.9 billion ensemo area ya police service wakai 110 billion, national treasury wakai 128.9 billion, basic education was semi echiche kerengo ya woroso na boiko secondary wakai 139.1 billion na ensemo ya ebalia eba wokora ogosomia sechi semi cha high education and research wakai 120.1 billion ekatia mange amolekira gazeti ya The Standard boiko ensema defense usawa nyimbo ba military wakaiwa 168 billion tusikose yukasepeji ne ya gazeti ya The Standard rebanga ensemo eliabo chenu konyoro gwakwa yenkubwatekana ne budget yabo kona chua asiji bilioni 10 niko mwako ulio tibabete bakwe 138 billion kuno mwako yo babete kwa billion 127 billion asigo no kuna chokuchi bilioni 10 mwancho mwerende TV na inyoranga bilioni tari bya sansini ni nicho sinyige kima bilioni ne milioni emia eribu ayemo asigo enye tiabere chikona chotibe sinyige kima chikona chokurwa sekerengo kelia kia abu kyobo chenu asibona maboli ale onye serikali tebangamba gwatekerenga kwa kinga abo koleri wobo chenu asabantu bonse universal health coverage na kibarachi goikerania onye babeza kona chibese just searching ensema primary health care wako 4.1 billion ensema emergency 2 billion na boy go ensema area global fund HIV malaria TB 28.7 billion vaccines 4.6 billion aigati chibese mubaro osechibese ona chibese kubagwa aze e budget peji akani gazeti ne ya The Standard to molekerete e budget kigima ni ukoneranga hustlers bakaye wa a budget bose bali asobolemi enjira me usira abali abekengo yansi bose hustlers bakaye 47.7 billion ensemo elia yaba koli emeremo asekerengo kya health na professional standards bakaye 26.8 billion a department area TVET usira chiskuru chiria cha TVET kwa 29.9 billion. Internal security was ever in the way made 4.9 billion, and some social protection and senior citizens affairs 5 billion, and avoid go and some national intelligence 45.8 billion. Say avoid go gazette The Standard page molekerete igoro yemusana no egendrete anemono igoro yomo swada bolia wechibesa was finance bill mwaka wechibubere ne merongo ebere na yenye biko mwaka wechibubere ne merongo ebere na isa no ha asensemo ijaba bunge kurwa ase mrengo bo azimio babere bakuralinga yente kentoro chukuganchira we katokia utoke yedinse ase bawe tebanga ni go commento kwibange okwo kuragukirira abakonga kwaba gima ase ngincho nigo orach komenta e budget aseboy bose ebango asuro chinga boyko ensemo elia yeserikali gwetra somo waziri oli abokancha yeserikali njuguna ndungu
vavete gakuralinga nigo asomwa kwe budget serikali eligetie gotia go ke kibesiko bakigotume kwa asenjera eyamoyo cut off on the pending bills una enjera yogosira serikali ase okwenekinga ngose vari kibesa bose obotumeki obobibwe kibesa mboligo chikova aroro ase umwako yuko mwancho muri TV abuno turachuchira ase umutimoko omoke ase kulino kunyolinga amasha aba bali baito bali ase ense elia ya ngumbo sobarsinse kya ngumbu enjera ya bene yugutuma kibesa kyao ngwetera ase gutumeka app ya tap send genda ase umtandao o Play Store, download app yao ya tap send ase kera kibesa agotuma $5 ni gokweleruwa $2 kikwabekire promo code ya Ndizi TV tap send nero enchira ya bene yogotuma kibesa kyao nkwena tore ase ka getali ege tambe. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia tap send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia tap send wakitumia promo code Ndizi TV. Download tap send kutoka Google Play au App Store. Tap send, send more, spend less. Ndizi TV kwa vene ase entunda yende sitanda tukumulekera ama gazeti epeji twalengene ya kanya asibano turachikosoa ase peji ya 5 gazeti ya The Standard nigo gwetera ase budget serikali yabete yekolinya emeroberio au yokwanekinga ngochia kurwani abale ubonjuriya bose amabe abera konecho kubwatekana no gonjuriya kwerire ase serikali labete kubeka budget ya 22.5 billion sogosira ensemo iyo gonchuka kwelire to chinga abalia asense media ya machino ngurubi the blue economy 11.3 billion, forestry 12.5 billion, wildlife 13.5 billion, immigration assistance services 15.1 billion, ensemo ya sports wakegwa 17.7 billion, ensemo area ya public service wakegwa 18.2 billion, ensemo irrigation 20 billion. Yekuwatikana nogosira onjolia kwelire okukolokorokananga paweye okoletwa amabe amange akorosima igazeti la The Standard oyo nomusubati Austin na Onyango olisiko yeskuru ya secondary ya Odenya mixed iyo yabere konyarugwa ko yekuwatikana nokuchora kwa mache ase nyancha area ya Leka Victoria toskoso ka sepeji ya gatano ne magazeti The Standard nigo ensemeria yobolendi bwego babete bako kuchibesti nyinge kigima 377 billion ochia asoko basira asoro chenga eketengo keliya DCI ekebete ko kuchibesa nyinge kigima 908 bakawa 918.4 billion ensema ya leasing yoko buchibe sa bose chigali chiri serikali 13.9 billion, correction services 32.7 billion, 46.3 billion chikaenda intelligence na boigo ensemeria ya National Police Service ke 110.6 billion, ensemo area ya defense ke 170 3.1 billion. Tusikose kase peji kwa gazeti ya The Standard ensemo area obisi yomo konyo murai wense nigo yabete 4.8 billion as ensemo ya DPP osolo korobo tukibwaime ekaba ke koegwa 33.9 billion
tusikebusio kuika ase page ya gatano gatatu ni yokwanira igoro yebirenga serikali county ya Kisii bitwikirania na boigo ase yabete ege kugwa ase finance bill ya bere korokananga nigo yabere gekuba finya boseko gekuba ocherera bali ase kerengo kelia gia creatives na boigo abantu bakorama na content creation azazi kona chwa ebango astrochinga OBC ya Musalem da yabete ko 1.1 billion and some mining ko 1.5 billion culture and heritage 33 billion alafu and some area trade ko 3 billion and some public works ko 3.2 billion and some area shipping and maritime affairs ko 3.5 billion to skopse page ya kianda otebanga nigo abor kiaba intern barabe bakonyora omoeso monene maiga serikali kubeka 13.4 billion choko ene kingango chia kuliko bale ase tisemi chiabo ase matuko ale bosi kwani kinga babiro so ase murubelio permanent and pensionable terms bali anemono aboro kiabali aba junior secondary page ikomi ukwanira igoro yenchinchira abakenya babitu bakuru birengere byabo anemono igoro yogo somwa gwe budget astoro chinga umusubati Mildred Mumanyi hasiga ziti ya standard manga government abeta kusaba serikali okay ya chibe sa chiko na kinga serikali kwa kinga okay chibe sa chia mabuta na boy kwa kinga ngwana na wale farm inputs kotia ase abale mitoro chibe ibo Vincent Kibwaro yoro mumenyo gusi nerega tebanga serikali wene kwa kinga ya very okay ya foreign trips igatia manga muri kirimi gazeti ya Standard askundu mwanchu muri News TV page nondo achikokolera okumulekera gazeti mambia bono erinde kwemanya manga na kukuru gazeti yao ya The Standard. Okay, mwanchu muri ere tangwalia ni goikase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere kerto mulekere tenga umunyanyimbo yomo oyobete ka kumwaka gusika kumurasa umunachibi na asike gambero kya madaraka na kinera bete ka gosiria obugima bwaye kero torochenga muri gazeti ya muri ketenga nigo eki na kyabetege koene kigwa ase ekigambero gya makadara ase Omusubati uwo munyanyimbo yabeteka gosoerwa ase oko unerelia ensemeli yechishiringi chimilioni 2.9 ase omunyanyimbo yobwe myaka 55 abeteka kwimukige tambuke na byo kumonasa omunachibi noyo amagega yokulinwa gosoka wetera ase ensemeli ye bond ase omunyanyimbo yenegetingani go omurugyoye ase rieta wairimo yubate myaka 45 ale omoroire ekyo getale konyalikana ase gotangwa ase ensemeli ye rumande ase korende habete gusikia bege kore kikiabete ko mugecha ekyo gikamuirerere kumurasa omunachibi na nonya naboni gabanyanyimbo batemete kumotori ase korende yeirerete barabo kumurasa wika gusiria obugima bwaye gosika busigo ikase page ne ya gatatu nigo emulikete Kenyan filmmaker oyoberega koboligwa kwenekya nga ngwa kanale Mujamani yomo ase okongusana na babere bagotwara ase film gose movie abetege kubekwa ase ensemeri ya Netflix amakenyo yuaserita David Gitonga uyo manyikante na Tosh nigo abetega kuruegwa wasoko chikanika kwa betega kuruegwa chasare wetera ase ekigambero wakana editor ya German aserita Christian kama chishiringi chiribu chimisana na mumeronge 5.2 chiminye ne chishiringi isato asabetega kwenekya nga project yaye yo serie taribikire gale nga volume nigo abeteka gutumika amatuko 5 na 3 ase okoye edit wasasa okoye Rosia na boyo kurusia amagosto akamenya ko itomago cha ensemeri ya South Africa irinde gukorerwa color correction irinde ko yebeka ase omutandao o Netflix ase umutinyi 12 umwaka w'ikiri bubere 2023 koska bose go ikase page ne ya kane
nigo emurekerete asensemeri ya mawaziri Juguna Ndugu na kiabwetega kubwatkalit kuri igoro asensemeri ye budget ekishiringi $3 trillion achinga ki obokoreri barachikoba bokwera na maiga anene asensemeri yo kurika abakori emirimo beserikali kwabete kugotenenigwa ase egeka ky'omwaka oyo mukulika buya kwa bakora imirimo asenseri ya serikali kwa bete kugotereniwa asegeka ky'omwaka oyo nabo igeyera abege kuirera ebango enya kubekwa elinde goikerania amaganyo ye budget. Baigo muri kiwi gazeti iyo namurikirite nga nigo abori tukore igoro babete bakoenekya nga nigo eserikali erengete koenekya nga goika ase umutinyo yiga ojun umwali umutinyo yiga nigo barengete koenekya nga babere bagosangele bangeisaine elinde koenekya nga babere bagwakana amadeni ayo agendete koenekigwa ase ensi ya Kenya. Baigo muri kiwi gazeti iyo namurikirite nga budget yo mwaka oyiga ekero korengana ni myaka eri ya maigane na so mwaka w'ikiri 2021 n'ikiri 2022 na baigo mwaka w'ikiri 2022 n'ikiri 2023 nigo koneke nga asensemeri ekero korengana iki budget ekyo nigo wage bill asensemo ye serikali yabeire gikorusi gororo elinde gokeania obutumiki bwinibo asensemeri ye serikali osikabuse wika ase page ne ya 5 baigone murikirite ase ensemeri ye mpesa gusaba tumiki be mpesa na kibono babire bakonyora omoeso magega yeke eye serikali kubarusilia ebango asibabere bagokiani gokorwa asekerengo k'20 goika asekerengo ye15 abaigo ase page ne ya 5 nalimo nige murikirite nga kibono ababunge bali bakwamereria serikali na kibono babere bakoli eira koenekya nga ngo mbali go chugwanchirana ne budget yo mwaka oyiga asekorendeli tukore igoro nigo yaberege korokana nga niga babunge abake kurugali ya sensemeli yo kwamerelia serikali ane nazimio la umoja wa Kenya abatabete bagwikirana bosibwe bunge linde gotegerera na ki budget yabeteke gosoma asikulinde boyigo muri kiwe gazeti yo amurikerete nga magega yo gosomwa iwe budget yuniga bande abarokanite gosoka ase basinyituna no kurwa chinkwa na chiabo nanyana bo ayole omuraibu abanga sensemeli yo kwamererwa serikali opio wandanyi nigo aberega komochie serikali ase ogachanda ba Kenya wetera okobogoria chibese cha makabeso na bigo korenta ebango eyo ereirere aba Kenya kogenda gochandika na biga sabira gakoenike nga niga aba Kenya basinyire kwegenda lya sobugima bwabo ekiki irere ngano nye budget yabeteke gosomwa litukore igoro nigo abange barabe bagusiria obugima bwabo osikabuse wikase page ne ya 5 na kabere nige murikete sector yobolemi anene ase abalemi beli bekemerige kawa na kibono chibilioni bere chabete chikobekwe nsemo rinde kwene kyanga ngosira bale sector yo yekemeri yekawa anene ase budget yiga yo mwaka w'ikiri 2024 n'ikiri 2025 asensemende nigo muri kiwe gazeti ya muri kertenga bali bwate Kigali nigo bona irachikopa bera akongo ase baganire wakana chiribu chiminye asekera omwaka gwetera evangelia motor vehicle tax ekera yaberige kwani kigwanganige serikali yabetege korusigwa gekorusie kaperi ye chiribu emia eyemo asikorende yaberige kolene kenga nigo ekiganje serikali konyarika bekire proposal asogokinya ebanga sekerengo k2.5 eki cyarego kikoba chishiringi chiribu isano nabo igo chishiringi chiribu emia eyemo asikera omwaka asikorindike ganje serikali kebetege kubonjukira abuli tkuligoro anenekero muri kibigazeti ya muri kirtenganigo abakenya bali bagotumika Kigali kiri cya matatu na kibono barachikoba bagotwara kinga kichinkongo se chipara boigo
ase page yo ni mulikirite ensemeri ya TSC nakibona yaberege kwa bilioni 13 erinda kwa ene kwa ngam Osenga erinda kwa ene kia ngankuri kabare abor keba junior secondary school au konyara babeire interns ase omoroberio o permanent and pensionable terms. Agos kabusio goika ase page ne ya gatano na gatatu anigo mulikirite na kia babwatani kurwa sobo mabwa azimio la umoja asawa kora gwa boigo no maraibikia magianak Kenya Martha Karua nikibaburira ababunge agotegerera ibiriro bya Kenya nabo igogo tuguterare finance bill yo mwaka w'ikiri bubere 2024 asaba igo babere bakwenekia ngam nigo abakenya bosekera barachiko babagwetya finance bill yo nigo obugima bwa Kenya borabe bokoba akongo asamaguri y'ebintu arabe kagokina Agos kabusio goika ase page ne ya 10 mwancho muligereria ane mulikirite taro yo muraibwense goika asorogongorori rwa Mount Kenya ane nasabeteka gukira na sensemeri ya Meru achinga kyabeteka ukwanira nabamenyi benseme yo anene ase ensemeri y'abalimi abo aberega kwenekia ngaba bere bakonyora echiro y'amabere ase chinse chichesko asabuliti abalimi kwenekia ngam ngo tugabale etugo yabo ase inchira endonge linda kogendera kwenyorera faida asaberega kwenekia ngam remero bile bwata serikali ya Kenya kwanza no gusira sector y'obulimi linde kwenekia nga ense ya Kenya nebwate endagera isaine boigo nigabeteka gutuguterare siasa chiorogongorwa asibabiri bakoenekia go siasa chinkuma cyabere chikoenekigwa nabarai akorwa ase ebinyoronga nigo abere gakweba orogongorwa Auno mwancho muligeria gwikira agabwa se page ye 10 no gwikira omweli obukumulikira amagazeti ili tukulelera anyogotete kwimanya mange enyorere gazeti yago ya Daily Nation oisome asobimi Yes, mwanchimuriria Ondizi TV ndo chenga nigo ebiro byendrete go kominyoka kigima sibunateko binga ari tukuliji mabuna botambe ni bwatoke Friday Sara Stanish wekera na studio asandrete kwe arigani vene ase engencho yokwene kinga obede gakobaretera chingero chiri mwanchitera bakonya automachiri quest yabo yabono aha omwanchimuriria somoroberi yega Free Friday bwatoke nkwumira nole nere Sara Stanish chikoraga chinsa ibere lindama kakokoretera chingero muliro igotumira request yago mapema atomaga ali request yokotera kuliota ite kwegwo kena koroko obego kurusia ebirukunyo bi weekend ngema askurinde Frida no matenga bono ni weekend tochikoso weekend erachi koba entambe ntubwate abegenwa bakogenda ase chikanitsa chiria chigia Adventista igotokoba tukubaganiringa abatware sabato engia mukogenda ase kanisa bagenda mobile amakwania aito abajumapili nkyo abego kopatera bose Okay abajumapili na ni no motware ritkoriye ryo gosasima mo tosaberani Gochi mbaroba wera basowetera sensemo ya area ya SMS korwa kyamabundu amanyinga yenswe abituse no tori meyensa kebigondo chemumanyi oyo mumanyi nchengo teba iga mubunge koro busi ora akegura yes oyo tali mugusi taza gusi Nairobi igo bayigure ngana bayigure yukubatekana Nebil usomuswanda olia wechibesa hoiko ikore Jumapili seriki 15 nemo nigera be Father's Day igo tutaita mauganto taite biegwa igo Jumapili mushaki kuyali ni bene muretera abagaka banyu yes okay ona ayo nyendiri konyara gwikire kerengekyo kolende ababeire n'abaligetigo chikoba igo bonsi babebiye gwebifreda ndutogo chengera responsible fathers if you are a responsible father ekewe gwikonyore fatherhood is responsibility is not giving a child someone a child aliyoko umuntu mwana ngatanganye nchedata ningani mbwato mwana isiko wakana bill ya andori go chengera kabisa chengera go kampali barabe bako ba responsible
ase kulende Frida na gani kubanya baligele barandizi TV nga ninje ngendo mutima komoke ase barabe ingo batika sama ko kawa. I believe they're in safe hands. Asa magokao ase kulende kote bambye muno asika tobe tukupatira na wikira bono sena gendo mutima komoke cyuma etenga ntu abatoko nyora egari yensakia tukairundia ama tukanda konyora nenje bieka magana mange chiguruba chigacha ndo bono ni gotoka banga ase ubugima ko ligiri bagari ya bene lyogochia kwementa chinguru ngo kwementa chinguru ingo chakocha itine chinguru chinde kenwa. Okay. Yes. Aha, happy Father's Day in advance. Mabon turigo chakobera rotango nako lakini kuikanchengo wisheri. Metenga kiores ko gari kuika obego kubwatia ali agendete gokorikana somoro beli wensa kya korende tokukoganiria amaya soko genda na ndo irane nebintebia. Yes ningane nama yake gima nebinto bebia maitemo akagakogenda isiko enjera ukara ko ne kinga niga responsible omranchengeni nichena nakahana kabisa twade anga kero musacha ko irana nyomba ache ni aganto I not disappoint you. I not disappoint you. Mwate na rontigerense agantigere kabisa. One I have to show responsibility. Agantigerense tingo ba disappoint kabisa. Yes. Aspendo mwanchu murindize TV ndo chenga abno otorachi kutabokeria amoroberi wensakia ase emambi yabonu ngote ibya mono asukugwaterana na inte guchakira ase wiki yarenge entambe wikira ase emambia yabono nchiki nabaganirie e weekend engia referane kurukwa job maangi nencheria nenkerubo Frida enda gutwara bulieri obuyemege taseni kyandize TV obona bo bwanso bo magusi.